Mat! Aching, sabi mo. Aching! Aching! Ganyan siya sabi, mama. Mama, mama! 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 Mat! Mat! Bye-bye! Bye-bye na. Bye-bye! Matthew, bye-bye! Dito ka, madam. Dito ka. Inutong si ate. Inutong si ate. Hingi. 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 Eh, bigyan mo na, padala mo naman yung sombrero dyan. Dala mo yun. Kunin mo nga yung sombrero. Hindi, naka-sombrero. Ay, hindi pa. Ay, oo. Ay, hindi pa ata. Ganda yun, yung parang iba. Ay, oo, naibigay ko na yun. Oo. Ito na lang. Wala yung kay ko. Ito yun. Ang laka naman kasi yun. Pwede Ang na buntot niya, Mat. Pag pinagupitan to, wag putulin yung buntot. Sabihin na lang natin para. Ko nga, gwapo, dali. Wait lang, wait lang. Siakmat! Siakmat! Wow. Mat, picture. Sabi mo. Ay, tay. Lagun, tinanggal mo Lo, naman. nasira na. Ay. Okay. Tsaka hindi to kasi. Patingin ako, Mat, patingin. Lagyan natin, lagyan. Ay, lagyan. Oh, ay, lagyan. Oh, ganda. Oh, Wow. oh. Laki-laki kasi. Suot mo na, Nunong. Suot mo na. Suot mo. Suot. Isuot na lang. Oh, ganda. Oh, pogi. Oh, pogi. Oh. Ah, hello na, hello. Oh, dali na, dali. Hello. Dali, cellphone na, dali. Tawag na daddy, dali. Hello? Ah, bye-bye na, Mat. Mat. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye, daddy. Bye-bye. Uy, bye-bye na. Akin to. Akin to, Bye-bye na lang. Bye-bye na, daddy. Ay, sorry. Ay, sakit ay tricycle, daddy. Bye-bye na. Bye-bye. Yan. Ay, alin. Buko. Ay, anong buko? Tinitignan niya yung buko. Oh. Dali, kargarin mo na ito. Bigat-bigat. Yan naman. Lason. Lason. Saan? Ay. Bird. Ay, bapa eh. Bird. Aray, bird. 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 Bye-bye na, Mat. Bye-bye. Babalik ako kay mami.